Witajcie na lekcji języka angielskiego. Dzisiaj porozmawiamy o zimie. Przygotowałam dla Was 12 nowych słów związanych z zimą, śniegiem i zabawami na śniegu. Będzie też kilka ćwiczeń, malowanek do pobrania i posłuchamy sobie piosenki. Zacznijmy od wymowy słówka zima. Zima po angielsku to winter. Powtórzmy. Winter. Znamy słówko winter. To skoro zimę określamy tym słowem, to ferie zimowe, jak widzicie, to winter holidays. Ferie zimowe. Winter holidays. Zimowe słowo to snow, czyli śnieg. Powtórzmy jeszcze raz. Snow. Teraz poznamy kilka słówek, które tworzymy od słowa snow. Na ekranie widzimy śnieżynkę, kulę śniegową. Jak tworzymy to słowo? Dodajemy do słowa snow słowo ball, czyli piłka. I mamy snowball, kula śnieżna. Snowball. Jak powiemy po angielsku bałwan? Oczywiście snowman. A zobaczcie, jak łatwo stworzyć to słowo. Znowu mamy śnieg, czyli snow, a do tego dodajemy słowo man, czyli człowiek. Razem co uzyskujemy? Człowieka ze śniegu, czyli bałwana. Powtórzmy jeszcze raz. Snowman. Śnieżynka to snowflake. Snowflake. Płatek śniegu. Ale na pewno już kiedyś spotkaliście się ze słowem flakes. Cornflakes na przykład. Bo słowo flake to płatek. A cornflakes, jak pamiętacie, to płatki kukurydziane. Natomiast snowflake to płatek śniegu. No i oczywiście łyżwy. Łyżwy to ice skates. Powtórzmy. Ice skates. Dzisiaj nauczymy się też kilku zimowych ubrań. Ubrania zimowe to winter clothes. Powtórzmy, winter clothes. Wśród takich ubrań nie może zabraknąć rękawiczek, czyli gloves. Gloves. I szalika. Szalik to scarf. Scarf. No i oczywiście musi być czapka. Bez czapki byłoby nieciekawie w zimie. Czapka zimowa to winter hat. Winter hat. Teraz mamy buty. To bardzo łatwe słówko. Bardzo podobne. Teraz zrobimy sobie powtórzenie słówek, które poznaliśmy wcześniej. Co widzicie na obrazku? Jak nazwiemy tę rzecz? Tak, to snowball. Powtórzmy jeszcze raz. Snowball. Pomyślmy chwilę nad odpowiedzią, jak nazwiemy buty zimowe. Boots.
pojawiły się nam narty. Narty to oczywiście ski. Teraz zastanówmy się, jak nazwiemy rękawiczki. Tak, rękawiczki to gloves. Gloves. No i śnieżynka, płatek śniegu. Snowflake. Snowflake. Sanki to sledge. Sledge. Mam nadzieję, że podobała Wam się dzisiejsza lekcja i powtórzyliście solidnie słówka związane z zimą. Ostatnią rzeczą przygotowaną dla Was jest piosenka. Pod filmikiem znajdziecie kilka ćwiczeń, które możecie sami wykonać w domu. So, see you next time! I'm a little snowman. Look at me. These are my buttons. 1, 2, 3. These are my eyes. And this is my nose. I wear a hat and scarf. Woo! It's cold. I'm a little snowman. Look at me. These are my buttons.